Leikurinn var jafn framan af á meðan að liðin fundi sinn takt í leiknum en það var svo undir lok fyrri áleik sem að gesturum tókst að skora fyrsta markið. Fyrir liðin Úlrik Saltnes gerir vel er hann kláraði þetta færi staðan 1-0 í hálfleik. En það var svo snemma síðari hálfleiks er Saltnes fiskaði vítaspyrnum. Hann Stór Halldórsson brotlegur. Patrik Berg fór á punktinn og skoraði af öryggi 2-0. Patrik kunni vel við að skora svo hann setti annað mark strax á næstu mínútum stöngin inn 3-0 á 10. mínútu síðari hálfleiks. Engin draumabyrjun heimamanna eftir hálfleikinn mörkin urðu ekki fleiri. Bót og Glimt fór með 3-0 sigur með sér til Noregs og útlitið ekki gott hjá Íslandsmeisturunum fyrir síðari leikinn ytra.